Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un bia mas nos ta ei y nos ta contento di por comparti cu bosan e siguiente ora di programa pa nos intercambia riba manera semper temanan di interes. Poco dia pasa nos ta tin un programa interesante atrobe manera semper. E ta tin di haber cu e proyecto di Mil Vaca pa Kòrsou. Nos ta tin representantenan di e organisacion cu ta tras di e proyecto aki y nos a bisa cu e ta un proyecto cu nos tin cu laga cana pa wak ki su resultado ta y cu hopi hende a surgi. Incluso nos a comenta riba cierto opinion cu a surgi den medio di comunicacion Kaminda nos a bisa ku mi no tabata sa ku tin tantu konosedó, tantu spesialista di baka na Kòrsou i di kriamentu di bestia etsetera etsetera. Nos a mantené un entrevista neutral pa nos será konosí ku e proyekto i manera el a ser presentá, nos a mira un proyekto sumamente atraktivo pa Kòrsou. Siguiendo comentarionan den medionan di comunicacion y riba rednan social nos a experiencia tambe algun comentario cu no ta pro e proyecto aki. Y un di e personanan cu nos a conversa cune recientemente riba pro y contra di e proyecto aki ta un persona cu tin conocemento kisa no academico riba e tema pero si di experiencia di bida y ta un dje personanan cu nos ke tambe tende su opinion y pone den balansa cu loke ya nos a conversa cu e iniciadornan di e proyecto. Nos a bay conversa awe cu señor Humphrey Davelaar, awe cu otro un pechi, no e pechi di parlamentario of ex parlamentario, aunke kisa por ta na final e tin algo di bisa, kisa mi no sa si nos tin cu conversa, pero inicialmente nos a traha un afspraak pa nos papia di e proyecto di Milbaca. Señor Davelaar, bon nochi, bon bini, danki pa tei. Danki pa invitashon herman. Un bon nochi, un bon nochi tambe na Kòrsou kompleto. E promé kos ku ku mi ke pa nos televidentenan tende un tiki pasobra mi a tende resientemente señor Davelaar konta algo ku mi no tabata sa i ta eksperensia di kunuku, eksperensia di hofi, eksperensia di di bida kon el a lanta ku su ku su antesesornan, ku su su grandinan den konuko loke a dunele e propiedat pa e duna sierto opinion. Konta nos un tiki historia i ta interesante, señor Davelaar. Danki, danki. Mi tin ku bisa ku di parti di mi famianan, tantu di parti di mi mama, di di Seru Grandi, Fuik Seru Machu, i tambe di parti di mi famianan di mi tata, di West Cruz Sint Joris, e e trabou di agrikultura tabata un parti masha integral pa nan sobrevivencia aki na Kòrsou. Mi por bisa mi ta tin hasta un tanta ku tabata kria un baka, su kasá ta kria un baka i ta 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 tin hòfi, ta tabata tin yerbanan ku nan tabata planta, yerbanan medisinal ku nan tabata bende den plasa, e otro tipo di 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 mi ta papia mas di kunuku no, mi ta papia planta hopi kunuku, bonchi, meshi chikitu, pampuna. pinda, e tipo di kosnan ei ta tawa planta hopi batata dushi. Kisas señor Davelaar pa e generashon un tiki mas yòn, paso m'a tende bo papia di hofi ku kunuku, ki ta e diferensia? Bon, kunuku hopi bia den un kunuku bo ta haña un dam di awa, anto ora awaseru ta kai, anto esei ta bira e deposito di awa ku ta wanta hasi e tera di e kunuku fèrtil. Anto hòfi hopi bia bo ta haña un pos, anto e pos ta saka awa manda un baki. Pero anto e kombinashon ei di kunuku ku hòfi, tur tabata den mi famianan ke un pida dje tereno tabata hòfi, bo ta haña e pos ke baki, anto bo ta haña e pali frutanan manera mespel, tamarein, tur eseinan, sorsaka, tur eseinan tabata wòrdu muhá ke awa di pos. Anto e pida mas grandi kaminda pa periodo. Nan ta nan ta sembra por ehempel meinshi, bonchi, pinda, keseinan. Esei ta kunuku. Anto esei hopi bia ta tin un dam di awa ku ta fangu awa den temporada di awa. Anto e ora e hendenan ta plug e tera, e tera ta keda friu. Anto kaminda ta mas friu ta planta por ehempel pampuna, bo bisa patras di e dam. Mas ariba ta planta meinshi, kosnan ku tin mester menos awa, keseinan, ku pinda, ku e tipo di kosnan ei tabata wòrdu plantá. Den kunuku. Anto den hòfi bo tabata haña mas bien e berduranan ku e frutanan ku tabata planta. Anto tambe ta tin un pida tereno spesial kaminda tabata kria por ehèmpel kabritu, karné, un pida dje dje kunuku tabata destiná tambe. P'esei ta planta e menshinan pa ora kita e tapushinan bo tin e menshi chikí ku bo por a mulele pa bo haña ariña. Anto e sobrá dje mata tabata tira pa kabritu ku karné pa nan por kome asina durante aña bo ta bo ta hinka nan den magazina anto bo ta bo ta warda nan. Ke men di e eksperensha ei kaminda mi ta biba ta tereno di mi abuelo anto ainda nos ta nos ta hasi mesun kos nos ta planta mas den direkshon di hòfi i menos di kunuku. Nos ta sembra pa bisa kosecha di temporada pero nos ta planta berdura, fruta etcetera asina. Kasi tur e famianan ku a keda biba riba e tereno ei tin e mesun kustumber ei, mesun kultura ei aparte di nos nos trabou diario ta otro kos. Pero ta bon pa mi bisa tambe komo komo politiko na Kòrsou di 2007 pa 2010 mi ta diputado di asun di di salubridat. Anto a base di esei mi tin hopi informashon, hopi konosimiento ku mi a haña tantu riba agrikultura ku tur eseinan pasobra mi tabata diputado di salubridat ku hopi kos tabata kai ku tin ta maken ku salubridat ku kuminda ke kon ei tabata kai bin nos. I mi tin ku bisa ku den e periodo di 2010 pa 2017 ku mi tabata parlamentario aki na Kòrsou mi ta den e komishon di agrikultura i krio i peska pa Kòrsou den e Parlamento Latinoamerika. Ke mende mi a keda shete aña partisipá den e komishon fiho di Parlatino, Parlamento Latinoamerika i Karibe, pa pais Kòrsou. I den nan bo ta haña hopi informashon, masha hopi informashon, pasobra mayoria di e deputadonan ku ta bin representá nan pueblo i e senadornan ku ta representá nan pueblo den riba e tema ei, tereno ei di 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 agrikultura, krio di bestia i peska, tabata ban bisa kampesinonan. Kampesinonan ku ta bai elekshon i nan ta saka sufisiente, nan ta wòrdu representá dor di e organisashon di kampesino di e paisnan grandi produktor manera Brazil, Argentina, Colombia, Ecuador, Salvador, Repúblika Dominikano, diferente paisnan grandi, Venezuela, diferente nan ta hende nan den i bo ta sera un amistat huntu ku nan i e bon di partisipá den un komishon asina ku e reunion no ta keda un kaminda, e ta bai na e paisnan, anto kada bes ke bai un pais grandi ku ta pais produktor òf krio di bestia grandi bo ta bo ta haña chèns di mira tur e metodologianan avansá di krio di bestia etcetera kesenan ku nan ta bezig kuné i kon nan ta kon nan ta planta kon nan ta kon nan ta kosechá kon nan ta kria bestia kon nan ta eksportá tur eseinan bo ta haña e e konosimiento ei i danki na Kòrsou ku mi por a haña e konosimiento ei ku awe mi tine ora mi ta papia ta mi ta bisa mi ta papia basá riba un gran konosimiento i kontakto ku mi a keda kuné tambe den Latinoamerika Europa i tambe den Caribe. Ya. Awor, señor Davelaar, un kos ku mi no ta kaba di komprondé. A lo largo di tantu tempu ku mi tin bibando ta na Kòrsou, 36 aña kaba, semper mi ta tende di di proveniente di e sektor polítiko di tur e sorto di partidonan ku a pasa, partidonan ku orientashon sosialista, partidonan ku orientashon demókrata, kristian, di tur sorto di denominashon, tur ta papia di e nesesidat, tanto na nivel ekonómiko, pa, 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 di, te hasta un bia a tende un komentario ku te hasta na nivel spiritual nos mester fortifiká nos aktividat agríkola. Señor Davelaar mes ta bisa ku bo ta bezig ta kultivá tera. Si akaso nos ta papia di konosementu, mi ta kere ku nos tin sufisiente hende ku konosementu riba plantamentu. Si nos ta papia di hende ku tin interes, nos tin hende, pa mi menshoná un ehèmpel, señor Don Martina por ehèmpel, ku ta presidí un un organisashon Tera, Awa i Simia. Si mi ta papia di relashonnan. Kuantu hende a bini, ami mes a atendé ku hende ku a bini for di Venezuela, tempu ku situashon sosiopolítiko a kuminsá brua un tiki na Venezuela, agrikultornan, pero mi ta papiando agrikultornan di un taya masha grandi mes ku a bin eksplorá na Kòrsou e posibilidat di kultivá tera na Kòrsou. Ke men no tin un motibu ku nos por bisa nos no ta tin e posibilidat di di inisiá un proseso renobá di agrikultura, di plantamentu, pa nos abastesé sikiera e merkado lokal. Awendia nos ta papiando di eksportashon for di Kòrsou. E fenómeno di e e asuntu di e barkunan di fruta a trese un kontroversia, pero te ainda Nos ta papiando di en bes di probecha e momento pa bisa, wel, laga nos fomentá awor aki, ma ma tende ku tin diferente inisiativa di mikrokrédito, dos, tres kos ku a a surgi di mikrokrédito. Ami lo a papia di makrokrédito ku gobièrnu por probechá e kayente aki pa strika i bisa, bo sa kiko, un reunion urgente djadumingu awor ku tur e agrikultornan ban probechá di e situashon. I si nos tin mester di asesoria, si nos tin mester te hasta di inversionista, na Venezuela tin hopi hende ku eksperiencia di di agrikultura na nivel grandi. Mi ta papiando di hende ku a produsí pa alimentá miyones di hende i pa eksportá produktonan kultivá for di tera. I nos ta papiando di bai bende artesania ku no tin produkshon tampoko di artesania na Kòrsou. Bo por fomentá, pero Un ta mesun kos fomentá trahamentu di artesania ku tra ku ku plantamentu. Kiko ta ki unda e fayo ta einan? Bon, herman, nos tin ku nos tin ku wak kon e mobilidat ekonómiko den nos komunidat a kana den dékada sesenta bin ariba, pasobra sinkuenta ainda nos a tin basta bon kontròl i mayoria di nos kumindanan nos tabata produsí na nos mes. Ke men di style kunuku. I den dekada 60 einan nos a kuminsá ta produsí un poko mas tantu kuminda dor di plantashon. Nos sa ku den e temporada ei hopi portoges a bin Kòrsou i nan a kuminsá ku plantashon aki na Kòrsou, hòfi. Anto dor di e hòfi nan tabata produsí, na Kòrsou a konosé hopi fruteria. Nos konosé tempu e fruteria. Anto basá riba e fruteria kiko e portugues tabata planta den su hòfi pa tin e tin fruta pa e por pone den su fruteria pa e por bende ku komunidat. Anto einan nos kuminsá produsí hopi karni. Nos tabata tin hopi karniseria na Kòrsou ku tabata tuma karninan for di produktornan lokal, foral kabritu, karné, galiña, etsetera keseinan. E tempunan ei tabata bai hopi. Den dékada 70, ora nos na final di dékada di 70, e e fruterianan a kuminsá transformá i bira supermerkado. Ora bin e asuntu di supermerkado na Kòrsou, ke men a bin un demanda mas grandi ku e fruterianan i mas tantu hende Kòrsou su su poblashon a krese. I e ora ei pa haña e bèrdura ku e frutanan mas barata ku loke aki ta produsí, a kuminsá ku importashon di algun fruta i berdura banda di loke ke a kaba. E barkunan venezolano tabata trese akinan i nan tabata bende den Punda. Nos tin ku bisa esei ta un di e motibunan ku hopi hende a laga hòfi, portuguesnan a laga hòfi i bai atendé ku mas tantu e parti di supermerkado, ke men nan tabata bestèl nan konteinernan ku nan kosnan bin djafó. Nan a ekspandé nan fruteria, el a bira supermerkado. Bo por mira tur kaminda, bo ta mira esei ku ku promé doño di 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 fruterianan tabata portuguesnan, e promé doñonan tambe di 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 supermerkadonan tabata portuguesnan ku yu Kòrsou hulandes europeo. Ta papiando di di Vreugdeheil, Arts, eseinan den otro banda, tur eseinan na Henderson. Nos konosé tur eseinan ku a lanta e den temporada ei, anto e ora ei e produkshon di tera propio a baha. Ke nos a bai dependé riba un máksimo di loke nos ta importá na kuminda, foral fruta, bèrdura i karni. Pasobra ya kaba un liber di kabritu fresku. ta muchu mas karu ku un liber di kabritu mi ke men di eis, manera nos ta yam'é. Anto e ora hende ke kome kabritu, ora bo pone den wea, e diferensha entre fresku ku eis tin yen diskushon riba dje. Pero ta kabritu bo ta kome. Ke men di esei ta e loke mi ke trese dilanti pa bo komprende kon e e motivashon, e pashon pa produsí nos mes kuminda a bin ta baha. E un kos tambe nos atmosfera, nos klima a kambia. Aki banda Kòrsou a bira mas kayente dor di e ozonlaag ku a krea buraku. Kòrsou a bira mas kayente i tambe den henter e parti di infrastruktura pa traha kas i pueblo ku e mion terenonan di nos ta ku e nan pone beton riba pa tapa nan ku beton. Nan a tapa nan ku beton, traha kas i pueblo, pasa kaminda, kibra dam. Tur hende sa e historianan ei, ta nifiká Mayoria di nos awa di yobe nan a kuminsá ta bai laman. Ke men pasobra nos no ta tin un manera natural manera nos tabata fangu pasobra ta tin un nesesidat tambe pa traha kas pa pueblo òf duna pueblo tereno, traha verkavelingsplannen. Anto si bo ripará den hopi dje terenonan ku tabata ántes plantashi ku hòfi ku kiko, e terenonan bon fèrtil ei awendia nan ta wòrdu kubrí ku lag di beton i asfalt por mayoria. T'esei ta e E loke a sosodé ku a hiba nos den un situashon awor aki ku Kòrsou a bira dependiente pa por lo ménos 90% di loke nos ta kome tur dia. Awor mester stimulá nos pueblo pa ban bèk den un sistema, no ban bèk manera e kos tabata, ban bèk via teknologia i siensianan moderno pa kultivá nos kuminda, subi e porsentahe di kuminda aki. Pero bon por bisa bo ta bin planta. Por ehèmpel, pera ku apel den e klima aki, pasobra e produkshon lo ta minimal pasobra bo mester bo mester kambia e klima, bo mester tin un kashi ku un klima un tiki mas fresku, ku kiko, ku eseinan, eseinan. Pero nos tin nos frutanan tropikal ku nos Sí, ta juist, kultivá. juist, sí, bo por bo tin por kome mespel, patia, milon, sòrsaka. Tur eseinan ta Papaya. papaya, tur eseinan ta kosnan ku nos por kultivá akinan ainda i ta wòrdu kultivá na e momentunan aki, tantu den e área di banda riba, foral kaminda mi ta biba, Rondeklip, i tambe den e área, un parti di e área di banda abou meimei tambe tin algu ta tumando lugá pa loke ta nifiká plantashon. Nos problema awor aki ku klima a kambia ta ku nos suela a bira seku i nos awa ta birando kada dia mas salu i tin muchu mas kontaminashon den nos awa di bebe awendia pa e kosnan ku nos ta dera boi tera. Nos a bin ta dera años boi tera. Nos a bin ta aseptá ku Shell basha hopi zeta ku a bai den laman, hopi zeta ku a bai den tera, kontiminashon. Nos a nos ta aseptá ku ta dera benta bateria ku kosnan na landfill, ku e kosnan gewon. Nos ta aseptá ku ta benta bateria den mondi nan ku kosnan ku ta bai ku nan ásido ku nan tur kosnan ta bai abou. Si ta kontaminá nos awa di bebe i nos a komersialisá nos awa di bebe. Awendia bo ta mira e trùknan, vacuum trùknan, ta saka konteinernan di awa nan bebe fo'i pos i nan ta hiba pa sierto kosnan, sea pa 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 plantashon di hotelnan, pa muha mata flor ke kos den hotelnan kese. Nos un bai via dje sistema moderno kaminda nos ta bisa si nos no tin sufisiente awa den suela, Kon nos por produsí e awa ku nos ta bebe ki na un nivel di kalidat mas abou, pero sí ku lo ta hopi bon pa agrikultura. Awor aki hopi kaminda e awa di pos ta halu pasobra awaseru no ta kai sufisiente. Anto un dje kamindanan ku eigenlik gobièrnu mes a prohibí boramentu di pos si bo ke planta awor aki ta den e área di Sint Joris. Pasobra e ta bira hopi seku ya kaba e awa salu ta drentando den e venanan di awa dushinan ku nos tin. Mi a kosi tin por lo menos un 15 aña ku gobièrnu a prohibí boramentu di pos den banda ariba, foral den área di Sint Joris einan. Einan ku tin a pos hopi bieu okey te kaba. I esei ta esei ta loke nos tin ku bai hasi, nos tin ku bai wak e ora ei. Kiko si, manera mi a splika bo, mi famianan tabata reservá un tereno pa pa kunuku, pero e tereno otro pa pos. Anto pa hòfi. Anto kiko bo ta planta den hòfi ta pasobra bo sa e kosnan einan bo planta nan bo ta haña kosecha fe nan. Ke ben bon por bisa bo ta lanta bo ta lanta bo ta planta sierto kosnan por ehèmpel na noordkant. Si bo mira e plantashinan ku ta tin na noordkant manera Koral Tabak, Landhuis Brievengat, ki nan tabata planta? Nan tabata planta palikatuna, aloe, tipi kosnan asina nan tabata planta na e parti noord pasobra esei tabata e parti mas seku, mas salu, etcetera. Bo mester hinka matanan ku por sobrevivi. Parti zuid bo ta ripará einan nan tabata usa pa planta otro tiponan manera manera pala palunan di kibracha ku ta traha fèrf. Den laman di lanthùis, por ehèmpel, Jan Thiel tabata tin e bandanan, lanthùis Brakapoti e Bòbu. Ke men di bo ta mira e plantashinan ku nan tabata wòrdu usá pa planta sierto tipo di palunan i frutanan, matanan ku tabata hopi importante pa Kòrsou. Anto e ora nos mester sa e ora ta ki tipo di tera nos tin, anto kon nos por usa e tera mas mihó, loke a sobra. Pa planta, pa kosechá, pa pueblo por haña lo sufisiente di loke nos mes por kosechá. No ban kohe dos tres hektarea di tereno, anto ban plant'é tur na palu di apel ku pera, anto bo sa ku e kosecha ta malu. Òf ban plant'é tur na palu di awakati, keseinan, siendo bo sa ku awakati ta un palu ku mester hopi awa, palu di banana mester hopi awa. Ke bo sa tur e kosnan einanan, e ora bo ta bisa, Eso ku bo no por haña su sufisiente eseinan bai importá. Pero esonan ku nos por hasi asina nos ta sufri, nos ta subi nos produkshon. Si bo bisa por ehèmpel bo ta bai kria kabritu, bo mester sa kuantu virkante meter un kabritu ta tuma. Anto pa bo sa kuantu virkante meter un kabritu ta tuma, no solamente kaminda bo ta kria den kouchi, bo mester sa kuantu tambe virkante meter bo tin ku planta na kuminda pa es pa un kabritu kome. Bo ta komprende? Anto e ora bo ta na un manera, pasobra si bo bai importá kuminda pa kabritu, Anto a lo largo e cabrito ta bira mas caro cu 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 e cabrito di ijs cu bo ta importa. Te men bo mester ora bo ta cria cabrito bo mester bisa mi ta cria cabrito pero mi ta produci e cuminda dje cabrito aki. Anto asina bo ta mantene e prijs di e carni cabrito competitibel. Si bo mira Hulanda por ehempel, Hulanda tin dos tipo di baca. Hulanda tin baca por ehempel cu ta saca e melkproductonan, ke men productonan di lechi, keshi, yoker. Lechi, kalmèki, ku tur eseinan. Pero e bakanan por ehèmpel di karni, nan ta bisa e vleeskoe, mayoria di nan no ta na Hulanda mes. Nan ta den a paisnan manera Austria, Australia kaminda tin hopi tereno, hopi awa, kaminda nan ta hür terenonan hopi grandi. Pasobra einan un por ehèmpel e kantidat di vierkante meter òf kilometer ku un mèlkkoe tin mester pa bo mantené ku un vlees ku ku ta kome muchu mas tantu i bebe muchu mas tantu awa, bo mester mas tereno p'e. Por ehèmpel, un kilometer kuadrá pa un baka, si un vlees ku por esei pa un kèmikos. Anto e ora ki Hulanda hasi, e e burnan na Hulanda a bai hür tereno, por ehèmpel, kaminda tin hopi awa i hopi kuminda, manera un Australia, anto aya nan nan tin hopi kriadera di e vleeskunan, anto e mèlkkunan ku ta mester un temperatura manera tin na Hulanda, nan ta tene nan na Hulanda. Niun kaminda na Hulanda bo no ta bay haña un un boerderij kaminda ta tin krio di baka, ta papiando di baka, meskos ku ta bay, ku ta pasa e norma. Bo ta haña mil baka konsentrá na Hulanda, nun kaminda riba un boerderij. Nun kaminda bo no ta hañ'é. Anto, n'e momento ku bo ta hasi algu ku bo ke bay eksportá, por ehèmpel, bo mester mantené bo mes na e reglanan di CAFO. CAFO ta pará pa CAFO, ku ta un organisashon internashonal ku ta atendé ku animalnan manera baka, etsetera, ku ta duna e direkshonnan internashonal, e normanan internashonal pa bo kria bestianan ki kuida nan i no maltratá nan. Ta p'esei tambe moda di sakrifiká nan tambe a kambia pasobra e baka ta sufri hopi ora bo ta mat'é, awor aki nan tin sistemanan ku e baka no ta bai sufri ora bo ta bai mat'é. Ke mende tur e kosnan ei ta pará den reglanan i normanan. Anto e normanan tambe tin e normanan di sanidat p'e baka i tambe p'e komunidat. Anto nan mester ta en place den bo pueblo. Foral ora bo ta un estado di derecho bo mester tin e reglanan, bo mester tin tur e kosnan en place pa bo por bisa mi por kuminsá ku shen baka, mi por kuminsá ku dos shen baka. Si bo bisa mi bo debe pone mil baka konsentrá un kaminda na Kòrsou ku ta 444 kilometer kuadrá, anto si si bo un norma por ehèmpel, Kuantu kilometer kuadrá pa dos baka, ku ta un kilometer kuadrá pa dos baka, anto bo ta puntra bo mes ku bo ta bezig ta hasiendo algu konforme e standaardnan, e reglanan internashonal akinan. E reglanan ei, señor Davelaar, por okashoná sanshon? Klaro, bo ta haña sanshon internashonal riba nan. Pasobra si bo ta kria baka di un forma robes, anto nan ta sali bisa ku e karni baka ku ta prosedente di Kòrsou ei, E karni baka ei no ta bon pasobra e bakanan ta wòrdu nan ta wòrdu maltratá i bo por haña sanshonnan si bo no bai konforme e reglanan. Por ehèmpel, EU a bin ku reglanan kaminda e ta bisa paisnan ku ta pertenesé na Komunidat Europeo ku. Ku nan normanan nan mester tene nan fe dje fono nan ta haña sanshon. Nan no por pone nan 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 melkproduktnan ku nan karninan. Ta p'esei si bo wak awor bo sigui notisia riba tereno di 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 krio di bestia na Hulanda, bo ta mira diskushonnan ta tuma lugá den Tweede Kamer, diskushonnan ta tuma lugá na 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 nivel di gemeentenan i tambe den e boerenverenigingennan i tin di e komunidat tambe ku ta representá, por ehèmpel para pa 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 kuida animalnan tur. Tin kasonan den korte awor aki riba eseinan si e no ku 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 Hulanda ta bou di un preshon pasobra su mes beleid ta antikuá e mester update i tambe e mester bin kambia tambe su mes wet ke tin. Akinan nos no tin nada di e kosnan ainda ke men su lei kon ta atendé ku mes di bestia. Ke men di tur esakinan ta kosnan ku bo mester tin tur in place ora bo bisa laga nos ban organisá nos pais pa kria bestia, ban organisá nos pais pa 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 mas agrikultura. Anto dor ku nos ta un estado di derechi bo tin ku hinka nan, bo tin ku reglamentá nan, bo tin ku hudirisá nan den nos sistema bon, foral ora ke bai riba un ekspanshon di eksportashon di e kuminda. Pasobra aki rato e kuminda ta prosedente di bo pais, kiko pasa? Bo pais ta haña sanshon. Anto eseinan ora bo mester tene kuenta debidamente ku e tipikosnan aki ora bo ta bai hasi ku nan. Ami tin nada kontra tin baka na Kòrsou. Ami a yega hasi den investigashon ku mi a hasi ta tin un temporada ku nos ta tin 1500 baka pa repartí na Kòrsou. E e tempu ta tin niun lei pero awor aki bo tin ku bin ku lei pasobra e kaminda ta tin e 1500 baka nan repartí. Antes ta kunuku grandi nan ta trata plantashi mayoria di nan ta awor e plantashi nan tin kas ta biba rondó nan a hasi verkavelingsplan parti di hopi di nan ke mi bo bisa por ehempel ban skerpenè bek ban kria baka manera tabata antes òf kas kòrá òf pasobra mayoria di terenonan awendia a bira verkavelingsplannan ku e ta kumpra tereno bo ta mira bo yen kas bo ta manera awor ki ambientalistanan a sali kaba nan a skibi nan rapòrt. I nan a duna informashon kaba bisa over dje klima etsetera keseinan ba tende inspektor di salú tambe sali papia riba e kondishonnan ku mester krea tur e standaardnan ku mester bini den lei den maneho prome ku bo bai over na tipikosnan asina aki ora bo mester krea perspektiva pa un komunidat berdaderamente ku nos ta bai krea kupo di trabou nos ta bai eksportá anto bo no sa kuantu tempu bo mester bo no sa ku bo pais por kumpli ku tur e rekesitonan aki. Anto esei a krea miedu den habitantenan di Banda Riba. Anto nan a aserká Plataforma Banda Riba kaminda ami ta ami ta presidente huntu ku nos direktiva. Anto nos promé ku nos a sali pasobra nan kere bai kolektá firma. Promé ku nan sali nos a bisa nan no laga nos hasi un investigashon mas profundo. Ami komo komo yu di Kòrsou ku tin hopi kontakto den Latinoamerika ku produktornan di krio di bestia Ami a kuminsá manda mi mailnan ku mi kosnan pidi informashon, m'a bai subi riba site di CAFO pa mi tuma tur e informashonnan ku tin i puntra sierto kosnan. Na Hulanda tambe m'a buska sierto informashonnan. Anto basá riba e informashonnan mi ta bisa, tende, e nan ta kere, ta bisa, maka no. Pero bo tin ku wak si ku ora bo ta kuminsá ku un kos, bo hasiel di un manera ku bo no ta afektá bo sanidat, pasobra bo no tin reglanan i bo salú. Bo salubridat públiko, pasobra awor aki Kòrsou ta un pais ku ta bezig ta kontaminá su tera. Fe tempu Shell nos a kuminsá ta kontaminá, awor aki despues nos a sigui ku PDVSA nos a sigui kontaminá ku tur e garashinan ku nos tin plan a, sea garashinan Bepalu òf garashinan ke nos ta bezig ta kontaminá pasobra nos no sa kon ta deal ku e zeta shushinan ei, nos no sa kon ta deal ku e zür di baterianan ei, Keseinan, ora bo bin ku baka no ta un proseso, tin un proseso di kontaminashon. Si bo no por atendé kuné bon den bo regla, no laga hende bin bisa ki e ta hasi pa evitá. Bo mester tene den bo lei ku bo reglanan kon bo ta atendé ku e amonia ku por ehèmpel mes di baka ta saka, kon bo ta atendé ku e zwafel ku ta bin den orina di baka, kon bo ta atendé tur eseinan, kon bo ta atendé ku e CO2, ku e temper ku e klima ku nos tin aki ta verdamp lié bai den nos airunan i plama riba nos Kòrsou. Te mende tin diferente dje kosnan i kon bo ta bai atendé ku nan. Awor ami úniko meta mi tin ta no pa bisa un proyekto no bini, pa simplemente alertá mi komunidat ku e manera ku nos a start ku un kos asina di un magnitut di 1000 baka konsentrá na un sitio na Kòrsou e ta un E ta un, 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 pode ser, den dje por tin un bon intencion, pero e manera di hacié, un pais grandi manera Hulanda, cu ta casi number un den product, den productonan di lechi, mes tin e controla y mes ta yen problema. Anto nos tin cu bay wak awo, nos ta bay traha baca. Despues nan a bisa ta toro pa karni ke mi kria nan ku engordá nan na Kòrsou. Enton di e promé pregunta ku un hende ku ta pensa, analisá, ku konosé un tiki dje materia ta bisa, mi ta saka mil baka bou di peso fue un pais manera Colombia kaminda tin awa na granel. Nos a bisa kue awa salu asi awa dushi. Tin awa, riunan grandi di awa na granel, kaminda tin kuminda na granel. Na Colombia no mester importá nada nada di kuminda. Colombia ta eksportá kuminda di bestia. Ke men na dado momento bo ta bisa, pakiko anto mi tin ku saka mil baka bou di peso, pasobra mi yama nan baka flaku, tur hende ta tiende ku a rabia, pero feo nan ta bou di peso ta flaku. Pa mi bin engordá nan akinan, e palabra ta e palabra ku nan usa, pa engordá nan akinan, pa mi mata nan akinan, anto pa mi por pa mi por duna e e loke tin mester riba e merkado akinan, anto sobrá mi ta bai eksportá. E kontesta ei kada un yu Kòrsou pa pa ke bo ke pa e bini, pa e proyekto asina e bini, e kontesta ei abo tin ku buska pa bo haña pa bo sa. Anto esei ta e kontesta ku por duna bo un klaridat i bisa e ora ei, manera hopi hende ta bisa bo, bòlta e positivo. Kiko nos tin ku ban hasi? Kuantu tempu e ta dura? Kuantu nos desempleo ta? Kiko nos por hasi awor aki pa subi produkshon di kuminda mas lié ku e e tempu ku tin ku tuma pa nos kuminsá konsentrá mil baka riba un tereno, un pida tereno, einana ku tur e doló di kabesnan ku nos ta bini nos kuné. Señor Davelaar, e kombersashon ta sumamente interesante. Nos a destiná e promé parti pa, na promé lugá pa nos komprondé bon dikon señor Davelaar ta papia ku eksperiencia di tur loke el a pasa, pero ban papia un tiki di e futuro, loke e proyekto aki por nifiká pa Kòrsou i loke kisas den bista di algun habitante di Kòrsou i di plataforma Banda Riba por ta tambe algu ku ta hasi e proyekto ménos konveniente. Laga nos kumpli promé ku permiso di nos invitado ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bèk ku mas di nos programa. Bonochi Kòrsou! Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega bon preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon, na Weto number seis, na bon preis. E kas di biba bon. I nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe Bon Preis wak e kos bunita ku Bon Preis ta presentá aki. Esaki ta, mi no sa, e ta un mulina no? Kon konosé ami ku aki señor Davler? Un mulina no? E ta pa mula kofi, pa mula bo pepper si bo ta kumpra wak. No ta mesun kos ku bo ta kumpra pepper mulá kaba Net of bo ta muskat. Si, si, nues nues muskat. Tur eseinan ku bo mester di mula, anto bo tin akinan un aparato ku bo ta pone aki den i fásilmente bo ta mul'é. E pepper ku bo mester usa hopi biaha e ta e e e no solamente e e e e e pika ku e ta produsí pero e e smak di e pepper ora e ta resien mulá e ta kompletamente otro ku si bo ta kumpra esun ku ta bin mulá kaba. Na nòmber tambe di Auto City den kurason di Saliña, e mihó choice, e mihó deal pa e mihó auto. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahai, e mihó ambiente pa bo hasi kompras i e preisnan i e produktonan mas fresku. Na nòmber di Agensia Funeraria El Señorial, mi ta bisa semper ta bon pa nos tin nos kosnan bon reglá na tempu paso si akaso e momento final ku nunka nos no ta prepará p'e, nos ta prepará kasamentu, bautiso, risibimentu, pero esei nos no ke papia di dje. Pero e ta algu normal di nos proseso di bida i ta ideal pa nos ta bon prepará pa nos no haña nos mes ku sorpresa si akaso algu sosodé promé ku tempu, pero tambe pa nos no laga nos famia ku doló di kabes si akaso ta nos mes tin ku despidí un tiki mas trempan. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Y na nomber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chill den Sambil. Sambil tin un kalendario di aktividatnan pa kada luna i ya luna di mei ta na kaminda, nan ta preparando un kalendario pa mei masha great mes, tin dia di mama etcetera etcetera. Pero kòrda ku den aprel aki nos tin dia di rei, nos tin un kantidat di kos i por lo tanto loke ainda ta sobra di luna di aprel ta un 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 momento super oportuno i ideal pa bo bai den famia kompartí tur e kosnan ku tin den Sambil. Si akaso bo ta bai selebrá Ta normal ku tur hende ta bai den sentro di siudat dia di rei, pero promé òf despues ku bo ta bai Punda òf otra banda, pasa na Sambil paso e preparashon di aktividatnan ta kanando full swing tambe pa dia di rei aya na Sambil. Nos a kontinuá ku mas di nos programa ku nos invitado djawe, señor Humphrey Tafelaar. Nos a laga un interogante tokante di e proyekto di Milbaka, di kual nos a kombersá poko dia pasá. I honestamente nos no sa nada di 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 criamento di bestia ni agricultura, pero nos a hañele como un proyecto sumamente visionario pa Kòrsou. Tin hende ku ta pensa lo contrario i tin hende ku ta pensa ku por pero ku cierto mester tene cuenta ku cierto kos. I ta p'esei nos ta conversando ku señor Davelaar no solamente pa su experiencia como ex mandatario ku ta tin di haber ku cierto dje aspectonan aki, pero tambe komo siudadano preokupá pa loke e proyekto aki por nifiká pa Kòrsou. E ta un proyekto positivo òf no, señor Daffler? Bon, e ta un proyekto pa misa si nos por realis'é den kuadro di e normanan ku nos ta garantisá un bon salú públiko, un bon sanidat pa nos pueblo, ke mende nos ta evitá ku ta bin ekspanshon di malesanan ku por kue tur e veidiranan, kabritu, karné ku tur eseinan ku milbaka, nos por minimalisá e tipo di kosnan asina manera mond en klauseer, nos MRSA, muskita, skroefworm, diferente dje kosnan ku daña kontaminashon di awa, kontaminashon di aire, kontaminashon di tera, si nos por manehá e situashon ei pa garantisá e hende ku tur loke nos ta hasi ta p'e. Nos ke pa e hende haña trabou, nos ke pa e hende kome karni fresku, nos ke ta asina bo ta atende tur kosnan ei nana, nos ke pa e hende biba mas salú. Si tur e kosnan aki ta bèrdat ta bai den e direkshon ei, anto e ta bon. Nos a kombersá ku algun di e inisiadónan di e proyekto aki den pasado i nan a bisa nos ku Tur kos ta garantisá, ke men salubridat, etcetera, etcetera, ku e e e e bosta, manera nan ta yama na spañó, e e e e e desechonan di e baka, ora ku e baka ta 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 af, e ta bai keda transformá den un style di kombustibel, den gas. Biogas. Mi Sí, den konosé. biogas anto, Sí, sí. pasobra tin amonia, tin amonia ku ta kombertí si mes den swafel ku CO dos, nan ta bai. traha biogas awendia hendenan mas eksperto ta usa sierto matanan manera meinshi ku tur eseinan pa traha e biogas òf e kombustibel bio. Awendia Hulanda su kashinan di produkshon di mès ku ta traha e biogas ku ta traha energia riba e diferente kemikosnan aki nan a bai over ta usa mas tantu mulina e bientu pa eliminá ba e kaminda pasobra nan no ke produsí mas mès mas. Ke men nan ke bai minimalisá e mès i pa e kuriente ku nan ta bai pèrdè dor di produsí mas mas baka ku ta bin ku mas bès ku produsí mas kurie mas gas pa nan, nan a bai buska e kuriente di bientu ku ta un alternativa ku ta mas milieuvriendelijk ku tur eseinan pa nan kontrolá kontené esei. Anto tur hende por buska esei informashonnan via e sitenan di Hulanda. Ke men di esei ta e kosnan ku nos ta bisa nos tin ku kana atras òf nos tin ku kana kana dilanti ku e desaroyo teknológiko i siensia moderno avansá. Anto eseinan ta e kamindanan ku nos tin ku pensa. Anto un kos hopi importante ta gobièrnu t'ei pa kuida su pueblo. Anto ta p'esei nos ta biba den un estado di derechi. Anto kua kua negoshi ku nos ke hasi, industria nos ke bin kuné, mester ta konform e normanan ekonómiko, ambiental stipulá pa Nashonnan Uní. E ta fe 2014 kosnan aki ta in place rònt mundu. Anto nos mester kuida nos pueblo tambe konforme esei. Ke men si mi bisa bo mi ta bin ku mil baka anto ami ta bai garantisá ku sero polushon sin nada anto ami tin maneho ku lei na mi pais significa bo ta gobièrnu ta laga su ròl i su responsabilidat pa esun ku ta bin hasi negoshi pa gana sèn aki nan aki. Anto kon bo ta kon bo ta kontrolá e kos ei? Bo ta komprondé? Anto ta p'esei bo mester bo mester ta tin tur e kosnan en place komo gobièrnu, no esun ku ke bin ku e proyekto. Esun ku a bin ku e proyekto mester tene aki pa bo hasi e proyekto akinan, e kosnan aki ta standaardnan internashonal ku bo tin ku kumpli ku nan. Anto mustra mi ku bo por kumpli ku nan. Anto si mi bai firma un MOU ku bo, anto den e MOU ta para ku abo ta bai kumpli ku e responsabilidat ku pueblo duna bo pa kuida pueblo, tin e zorggebiednan den e areglo di stato, anto tin den e areglo di estado, anto esei ta nifiká ku tin un kos fundamentalmente robes. A bai. Anto te kosnan aki pasobra anke mi no ta politico activo den parlamento y mi ta representando aki bai via plataforma banda riba e situacion, mi ta keda un politico ku e conocimientonan ku mi a haña oportunidad pa siña fe dje y pa defende mi pueblo riba dje. Anto basa riba esey tin bia tin hende no ta gusta ora bo ta papia berdad pasobra ansha di miedu y tambe ku e impotencia manera ta bisa na hulandes handelingsverlegenheid hopi bia ta ataká nos, ku nos ta bisa anto ta kiko ta bon pa nos pueblo. Anto e ora nos mester sòru pa atendé kosnan i kuminsá hasi kosnan si ku pueblo por hasi awor awor. Anto ami i pueblo tur hende tin ku bisa ban hasi kosnan ku ta bon pa e hende na final pasobra tur kos den nos ambiente mester ta bon pa e hende ku ta biba den ambiente aki na prome lugá pa nos vegetarionan, pa nos pa nos pa nos animalnan ku nos tin aki riba nan. Nos no mester pone nan na risiko di nada. Pa un un proyekto ku nos ta pensa lo bira un proyekto eksitoso sin regla mará na dje. Ke men di ta esei ta e punto. Anto esei a krea e miedu entre habitantenan di Sentiores, Plano Odowater i di bisindario ke eseinan pasobra nan ta ripará ku e responsabilidat ku gobièrnu tin pa asumí ku bo ta bin ku algu mes, bo bin kuné konforme normanan, standaardnan internashonal pa loke ta trata sanidat, pa openbare gezondheidszorg, ke men salubridat públiko, pa loke ta trata ekonomia, esei etsetera, ke eseinan, eseinan e ora por trese trankilidat den un komunidat ku bo ta bisa si ata e kosnan aki, manera inspektor di salubridat si a sali bisa tende shownan pa loke ta trata salubridat A, B, C, D, Z. Punto. Nan mester tei. Si nan no tei, ta ser rekoi. Ke men di e hòmber tabata duidelijk. Anto den e kuadro ei tin un trabou pa wòrdu hasí, no di parti di esunnan ku ta trese e proyekto, di parti di nos gobièrnu i nos parlamentarionan pa sa pa pone e leinan in place, pa pone e maneho in place ku bo ta garantisá ku baka ta, nos ta haña karni fresku pa kome, personanan ku ta gusta karni baka por kome karni baka fresku riba Kòrsou, pero pa e totalidat di e pueblo aki ku e e krio aki pa eksportá no resultá algu ku por disi mañana ku ta perhudiká e salú e salú total di e komunidat aki. Anto einanan mi ta kere tin un pida trabou. Ku no ta trabou ni di nos komo Plataforma Banda Riba, no ta trabou tampoko di esunnan ku ke bin ku e proyekto, ta trabou di gobièrnu pa sali splika su pueblo ku tur e kosnan ei ta in place si òf no. Ya. Nos a komprondé, por ehèmpel, ku a traves di un pregunta ku mi a hasi, ku e preis no ta bai varia mashá, pasobra práktikamente e mesun kosto di operashon di e planta pa produsí e karni, transporte, etcétera, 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 ta ekivalente na loke ta e flete pa trese e karni, anto e pres di e karni no ta bai tin un variashon. Kisas e gananshi pa Kòrsou lo bai ta ku ta karni mas fresku, ménos kímiko aparentemente pa preservá, etcétera, etcétera, pasobra tin hopi karni ku ku pa konservá e koló, etcétera, ta wòrdu tratá, e ta wòrdu prosesá. Kisas nos lo gana den kuponan di trabou i e produkshon di di otro kos manera e e kombustibelnan. Pero señor Davelaar a hasi un komentario ku mi ta interesante. E e bale la pena e e e menernan ku tabata den nos programa tambe a bisa ku e término di baka flaku ta un término ku nan ta us'el den e den e mundu di kriamentu di bestia ku no nesesariamente ku ta un baka flaku paso e ta e ta e ta malu òf paso e mester di no sino e ta un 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 proseso ku e baka ta ta kana pa por yega na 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 e momento di komersialisashon. Anto ora e baka ta flaku ta paso e tin un kantidat di kilo nan ta bai tresel e Kòrsou pa hasiel e mas gordo pero Ke hubo si si nan ta trece e e container caba cu e baca sacrifica ya caba morto pa exportacion e e e e ta. Esey ta e problema cu tin pa LGO regeling. Pasobra e industria no ta riba Kòrsou. Bo ta comprende? Anto e ora bo ta trece un carni kinan pa doorvoer. Anto e ora e e procediente dje carni ta bira e ora Colombia, Kòrsou ta doorvoer. Anto nan por hasi uso di e areglo di LGO e ora ei manera ora ta kinan. Awor e punto interesante ta un un komersiante lokal ku tur su bon intenshon a trese mas o menos un binti baka por ta algu mas òf algu menos akinan pa pa karni pa Kòrsou. Binti baka ta kaba karni pa Kòrsou. E ora e karni e bakanan yega akinan a keda den kuarentèna. Nan ripará ku nan tin blue tongue, ke men nan lenga ta blou, nan ta malu. E hòmber a pèrdè tur su sèn, mester a sakrifiká tur e bakanan. E hòmber a pèrdè tur su sèn, mi ta kere el a pèrdè hopi sèn. Bo ta komprendé pasobra ora e bakanan bin, nan mester bai den kuarentena. Awor bo imaginá bo binti mil baka den kuarentena na Parera? Bo por imaginá bo doshen baka den kuarentena na Pareda einan? Keda un siman pa nan wòrdu kontrolá wak ku nan no tin niun malesa promé ku bo por saka nan hinka nan den trùk transportá nan por ehèmpel na Oostpunt na banda ariba òf na banda abou. Bo por imaginá bo esei e gastu kaba. Bo por imaginá bo e gastu por ehèmpel pa bo kue awa salu desaliné ke men saka e sal afó manera esun ku nos ta bebe akinan pa bo krea ongeveer 150 liter pa dia pa un baka. Ke men kada un baka 150 mil baka bo ta mira 1.5. 1.5 mion liter pa dia bo tin ku hasiel ku un produkshon kaminda bo tin un koriente haltu. Kaba kina nan e mix ku nos ta usa fe Aqualectra ya kaba e ta haltu. Un hende ta bebe sinku sinku liter di awa pa dia. E ta usa mas o menos tres liter pa e baña hasi su kosnan kuné. Ke menda dado momento bo tin ku be puntra bo mes e ora ei ku e bèrdat ku bo ta bai kalkulá e preis ku e ta bai bira. Bo ta komprendé ke mi ke mendi anto e ora bo tin ku bai puntra bo mes nan a bisa nan ta bai paga suèldu mínimo aki na aki na na e hendenan aki na Kòrsou. Bo tin ku kuminsá ku un proseso di entrenamentu ku ta drenta den e salario mínimo dje hòmber. Ke men pasobra bo tin ku entrené bo tin ku paga pa entrené. E ta drenta den su salario pasobra mientras tantu ku e ta wòrdu entrená e tin ku sigui kome. Bo ta comprende? Tin diferente cosnan cu si ta pone en cuenta, pero e mester ta duidelijk si p'e pueblo. Cosnan cu mester ta hopi cla ora bo ta trece nan p'e pueblo. Esakinan no ta tareanan di Plataforma Banda Ariba. Door cu nos ta den entrevista, mi ta trece nan dilanti basa riba mi conocimientonan di di con un un situacion estatal mester funciona den nos comunidad basa riba nos leynan cu nos tin. Anto e ora ey ami ta bisa. Si mi a tende, por ehèmpel, nos ke bai yega na mil baka, anto nos ke kuminsá trese shen. Bo sa kon mi ta bisa, oke, ban wak, ban wak, ban wak ku e reglanan ta kumpli shen. Tur e boerderijnan na ba na na Hulanda ku tin ku ta kria baka, ta pasa 250 baka. Per boerderij. Paso e boer e e e boer mester tene kuenta ku e baka mester kome yerba, anto mester un espasio tambe pa planta e yerba pa e baka. E baka mester por kana, bo por tene e baka será manera nan ta bisa awor tene e bakanan será manera bo ta tene galiña pone webu na Kòrsou rònt mundu. Baka ta enteramente otro kos. Ke mende no ku pa ami bisa no baka, pero pa mi duna informashon. Loke mi ta hasiendo aki mi ta duna informashon adishonal riba e ansha, e miedu ku a wòrdu kreá vooral pa algun dje habitantenan di banda ariba ku a aserká plataforma banda ariba i bisa nos, nos a bisa tende promé ku nos hasi un kos deskabeyá di bai hasi un kos popular manera hopi hende ta kere trae listanan bisa tur hende pasa firma, no, nos a bisa nos a bai buska informashon i nos a yama un reunion, nos a sinta ku e doñonan dje proyekto, nos a nos a tuma informashon for e gobièrnu. Nos a tuma informashon den region, paisnan ku tin mesun klima ku nos, paisnan den Karibe ku tin mas awa ku nos, mas kuminda ku nos, manera San Domingo, manera Jamaica. Ok, nos a nos a hasi tur e kosnan aki ta pa asina nos tin un informashon balansá pa nos por duna. Bo ta kere ku tur loke nos a hasi aki, Herman, ora nos a yama e reunion pa bai duna informashon na e habitantenan, Un grupo grandi ku a bin bisa bo tende nos no ta interesá ya e informashon. Nos no ke baka den nos bario. Ke men e ora bo ta mira un miedu ku tin. Anto si nos sigui insistí, nos un por kita e miedu aki for di habitantenan. Nos no ke, nos no ke firma, nos ke firma, nos no ke. Anto nos ta purba bisa nan, laga nos duna boso e informashon pasobra nos ta papia kende nan. Hende nan a splika nos yen kos. Ke men di laga nos bisa bo kiko hende nan a splika nos, laga bisa bo kiko nos haña di gobièrnu. Por ehèmpel. Ora nan skibi, ami mes no ta Kòrsou e di, ku ta bai kria baka den área di Dam Pretu, ene nan spanta, ene nan spanta i pa nan ta den Dam Pretu, pero ora nos a buska informashon, no hende por bisa nos ku e tereno ku ta bai bin, ku nan ta bai bin liber pa kria mil baka, ta pegá ku Dam Pretu, òf ta pegá ku Posalu, òf ku ta pegá ku Rural Tabak, òf ta pegá ku Choloma. No hende por splika nos e kos ei te ainda. Ni e, ni e hendenan ku a firma un MOU ku gobièrnu por bisa nos unda e tereno ta presis. Pasobra ami ku ta biba den West Groot Sint Joris, anto tur hende bisa ta p'esei un ta lanta lanta riba su akte su poot, ta biba den Sint Joris, sa por e rònt di Dan Preto un tin tereno. Un tin tereno liber pa kria milpa pasobra ta ta plantashon tin eitras kompleto. Eitras tin hopi plantashon di berduranan ku frutanan eitrasnan i Dan Preto ta mònt ku hopi tereno ku ta privá, entre otro. Tereno di mi famianan. Tambe ta mont ku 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 dam pretu. Ta un kaminda ta separá e dam. Ora e dam ku e awa altu e ta drenta den kurá di mi primunan, e ta drenta den kurá di tur e famianan Davelaar ku tin pariba ei, ku Josefinanan ta biba einan. E dam pretu ta bai leu. Ke men di ta loke mi ta distrese komo informashon pa tur hende komprondé ku ègt e palabra dam pretu ku a wòrdu bisá ora a duna informashon na komunidat, pasobra ami mes un ta na Kòrsou. Ora ta skibié, ora firma e MOU, ami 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 ta pensa mesora, mi di ta úniko manera ku por duna hende tereno, man di Dan Pretu, ta di kita tur e plantashonnan di bèrdura ku tin rondó di Dan Pretu. Anto ora bo ta bini e tereno. Pero si bo laga tur e terenonan ku tin rondó di Dan Pretu awor aki pa sigui kosechá papaya, warmus, yams, yuka, Kònkòmi salada, snei bonchi, prementòn, tur e kos ei ta wòrdu produsí pa riba. Ke mi ta gaña tur hende por bay kore pasobra e tereno ta abrí, tur hende por kore wak tur e plantashi. Tin por lo ménos un diesocho pa un binti plantashi tin einanan, ke men hòfi tin rònt di Dam Pretu na e momentunan aki ta ta yuda ku bèrduranan ku no tin mag importá ora tin sufisiente na Kòrsou, kònkòmi chikitu, na ku supermerkadonan ku diferente kamindanan. Anto ora nos tin ku nos tin ku nos pensa ta bèrdat Dam Pretu. Anto ora nos tin ku bisa ayo tur e tur e e plantashonnan ei. Anto mi ta imaginá mi, pasobra un hopi hende no a keda kla ku tereno, nan ta usando e tereno di un forma ilegal. Anto hendenan ei lo mi ta spantá pasobra algun di nan a aserká mi i nan ta spantá nan sa kiko. Awor ku mi a planta, mi ta invertí den pos ku tur kos, akinan mi ta warda gobièrnu na mi un sí pa mi por sigui. Tra mi kashinan ku mi kikonan, anto mi tende ta bai pone mil baka kinan pa drenta kiba kura kome tur mi kosnan. Te miedu ei, te pániko ei tin den e habitantenan, e hendenan ku ta ku ta produsí tera aya pariba, anto basá riba esei nos kier a duna informashon. Anto basá riba e informashonnan ku nos kier a duna, nos a ripará ku e pániko ku tur e loke ku nos a hasi, nos a bisa nan ku nos a hasi promé ku binti, despues seis siman. Ku nan a pidi pa kolektá firma, nos a bin bèk na e habitantenan. Despues seis siman ta mesora. Despues seis siman, nan a kuminsá den kuminsamentu di febrüari. Ke kos? Despues seis siman nos a bin bèk serka nan, anto nan a bisa ainda un grupo basta riparabel a bisa tende, nos no ke tende bosan pleidoi, nos ke e lista pa firma pa bosan pone e karta, mand'é pa mi gobièrnu, bisa gobièrnu no bin ku baka aki pariba aki. Ke mende e tipi e tipi kos mi ke bisa mi ta bole señalá un miedo, un handelingsverlegenheid ku tin den nos komunidat pa por wak e kosnan for di diferente otro angulonan ku ta tin un nesesidat di tempu ku echosnan pa bo konvensé e hendenan a lo kontrali. Señor Davelar, nos a yega na final. Mi ta kontento ku nos a bin ku e otro un banda di medaya tambe pa bosnan tin un tiki mas informashon riba e preokupashon reinante den sierto sektor di nos komunidat ku e proyekto aki kual ami a bisa den un prome instante i ami ta kere ku nos mester fomentá e aktividat di kriamentu di bestia, di plantamentu, tur aktividat ku por kontribuí no solamente ku nos ekonomia pero ku nos alimentashon. Pero manera señor Davelaar ta bisa tambe mester haciele di un manera bon structura y cumpliendo cu tur e standardnan y cu tur e reglanan cu ta regula e sector no solamente esaki pero tur otro y y tur loke mester tuma lugar. Corda cu por ehempel e parti di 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 ke yama Sub Valley banda tin un problema grandi por ehempel cu asunto di e olor. E ta berdad, e e planta di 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 e criamento di galiña ke eseinan tabata prome ke bario, pero importante ta ku tin un problema, anto nos mester usa esei komo un punto di referencia i wak kiko por sosode. Señor Davelaar, danki, danki pa e bishita i danki pa tur bo splikashonnan interesante. Danki pa e invitashon, Herman. Un bonochi, un bonochi tambe na Kòrsou kompleto. Un placer, señor Davelaar, di por a conversa cu bo y un placer di por a yega te den bo casa a traves di nos programa. Nos ta yama danki na nos invitado pa su contribucion y danki na nos ampe sintonia.